Babaen iti pinagkikinamayat iti puwersa iti PAIDSUG wenno Provincial Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group nga indadauluan ni Police Chief Inspector Sosi Muracho, Ilocos Sur Public Safety Management Company, ken Municipal Police Station ti Ili San Juan nga indadauluan met ni Police Senior Inspector Pedro Villalon, Chief of Police iti natakamat nga Ili. Ket ditan abalaygi anak kemmeg dagiti tallo nga lalaki nga agkakabsat ang maipagarup nga gilaklako iti maiparit nga agas ani Ricky Romero 39 ti tawen na, John Romero 40 ket 2 iti tawen na, Kenny Reynaldo Romero 40 ket 7 iti tawen na. Basartin parwar ng investigasyon iti kaming iti kapulisan agarup alas 5:30 itay bigat may ka-20 ket maysa iti mabilang iti bulan iti Pebrero 2012 nagturong dagiti kaming iti kapulisan iti Barangay San Isidro iti nasao nga Ili. Tapno mapan kemmegen dagiti agkakabsat a Romero babaen iti puwersa iti search warrant ket dita nga nakumpiskar dagiti na duma-duma nga drug para pernalya ang mapapati nga mararamat iti panagusaran iti mapapati nga shabu kwarta nga dagatad na asumuro kumurang nga 87,895 ken $35 cellphone ken mesa nga plastic sachet nga mapapati nga shabu. Sigon ken ni Police Senior Inspector Villalon manin ano adaras nga kinapatangnan dagiti suspect nga agkakabsat nga isardengdan iti agilako iti may parit nga agas nga madamit latta iti sayang guseng nga maipalpalapayag ken kuana nga saan pay nga naisardeng. Kuan kalpasan ti panag-search me so ay nalami dato yung kakapsat iti station na pag salugsodan for custodial interrogation. Pinasigadan pa'y tinatakamat ko opisyal. Agtultuloy latta iti panagmonitor da iti kastoy nga banag. Pakiramanan pa yun dagiti na duma-duma adakes nga aramid. Kapandat ka dagito. Talaga nga kasya da latta. Itultuloy da iti tarabako da. So di jay nalani dati naplaya ni dati search warrant. Nakunamit ni Manong Reynaldo nga nabayagdan nga insardengnan iti panagaramat ken naglako iti maiparit nga agas manipod iti nakapatangda isunan nakumpiskar nga rod dagiti para pernalya iti pagtaingan na kang ronaan na ti aluminum foil ken disposable lighter. May kunaklangga ni nawarni nga nako na insardeng pa kada mga awan ala ni pala iti lan jambo nga sin lang tinaalat sa mga awan tamok kanita. Paglibakan met ni Jan may sa suspect aming nga may papabasol ken kuana. Ya pembuat paman teman dari mga kewajiban lain dapat dari trabaho ni. Itimet pinagipatpatang iti press corps ken ni Ricky iso tinakalaan dagiti kwarta ken mesa plastic sachet ang mapapati nga shabu iti mismo nga pagtaengan na ket dagiti man iti nakunana. Ano nga makuna nga nga ebidensya ra di karta pasimulan dili peka karon nya para tinakalaan na ila. Habang dikit kwarta man na ada daya tapi kwarta pa kita jay wala jay jay anti na jay misis bisa. nakatitig negosyo yung parang ni bakit kita di besto ta anila ini Nakasango nga rod dagiti agkakabsat iti kaso nga Republic Act 9165 wenno panagikot iti maiparit nga agas kadagitoy nga gundaway addapay lang iti kustodiya iti PNP San Juan dagiti agkakabsat Romero para iti nananay apan nakaimbestigar da. Ryan Pardo, Core TV News.